Mwancho murigiria soroboti ronde hegati abamenyi kurwa sensemo y'ebunge ya Burabu county ya Nyamira niko barure birengerero byabo kubwatekana n'eng'ana y'omuraibu ensi ya Kenya arwete abo igoro yogochia kubwatuka chibesa shilingi chiribu isato gochiasa abatureti buna enchera yamo yokoba omoyo ase egasi engiya bagenderete koenekia Morikito Sophie Oigara namange. Egati yabamenyi kurwa ase omuchioki jauri ogotoka ime ye ward ya Nyansiongo ebunge ya Burabu county ya Nyamira nigo mubasogweri tukoria rero besokia na kurwa ebirengerero byabo kubwatekana n'enkwana yabwato getwigoro n'omurai bwense ya Kenya umusike Daktari William Ruto okwanekere ekyo nigo bateba buna nigo egati yabo bagokeire egetambukero ekyomusike Ruto akwanete igoro ng'anachi kubwatoka chibesa chiri bwisato gochia asekera omutureti bunenjere yamo yokobase ase egasi engiya bagokora asa amang'ana aigoro nagwete morai bwense atere ng'a ocharire abatureti ntoya gokerete kianera omotang'ani gotoa amang'ana aya naende nere omotang'ani koanchera nang'e nkobareresa ijapokuwa obogima buna bwakong'ire siku hizi besa tekonyara kobesa barakorere kende onyendirie anyarikana onyendirie anja ebinto nabigenderete motwe nere arabamendi chibesa nachika isano egere naboro banyono nkende bagakonyera abanto babase chinge chao egati abamenyi nigo bateba buna nigo yarorekanire ng'ana egento ekiya korende nigo barure ogosaba gochia ase omusike omorai bwense gochia koetia chibesa echio buna richiko erinde erio chichigokonya abatureti ase egasi engiya bagokora ebinyoro ime na chichi goikera kera oyomo ande egento eka agatebete ng'a gokorwa na esheria terakora ki terabekwa ntokomanya ng'era keragokora esheria agoetia ere bieka yaba esheria ande yachaka ntwe nabo twatagete nyore kiare nkoba egento gekoba ekeronge abachumbe bare ngogeetia oronge geetigwa korwa parliament eche mpaka sare ache gokebeka kebesei nari toramanya ng'obu na obomaene korende egati yabo nigo bateba buna nigo yarorekanire buna enchera omorai bwense akorigia gochia goikerania eganga yaye enene yokorigia oborai bwense omwaka chiribu 2025 eria chikura chiabereire ang'e atagete gotong'aina buna abang'ainire emiaka emenge obeire gakobang'aina korwa agachagete agateba nkobare chilaptop agateba ng'a nkobare chibesa echio korwa engaki bono okanyire engaki echikura chiabereire ang'e nachi atagete korwa about eng'ana iga yaba village elders koe gochire busato ase barabu nabo ndatebe nabo banyegokerete but for us ase egroup eyenge is just a right ino kobang'aina tigatokorera ebinto bikororokana bono buna intwe abasae gento nke yatokonyire kiera bono arocha toteti ngotokonya bodaboda mama mboga bono gento nke yatokonyire nkoripoteria egeteseni ekeiga giensoko koroiga ase omochio Nyansiongo ogotoka ime y'ebunge ya Burabu ekaunti ya Nyamira inche nkorokwa Sophie Oigara.